Hello, welcome to Meisum. Nathum saikorawui katongkhami manga eina Meisum aja 3200 subscriber kashunghaira, ningshiya. Chilāngmeikharda apong tengteida katongkhami chiwui lungli, aja Meisumwui logo kathar shichinda khalei hi Ojā Anem Vashi, the Pimen from Ukhrul kalawui family na sponsor sāmilaga, Ojā Ranchihui Color Basket na concept kala design semmilaga, Meisumwui logo hi hithāda samkaphangna. Hiwui matailāk kahaiya representation na kathā khala jiakha, three circles are the people, meithalung, kala chili three lines china ithumwui firewood kala convergence of ideas kaji eina represent kasāna. Lāngmeikharda the whole circle katonga hi ngarumlaga, Meisumwui hi media eina arui hili platform li shichinleihaokida, it also represent the old roll film. Chieina mangāshongwui program saikorali Meisumwui logo hi hi eina zathaora. Ningshiya hithāda katongkhami chiwui vang nathum saikorali ningshimilei kala special sālāk eina Ojā Ran eina Ojā Anemwui family li kachungkha ningshimilei. Ajawui episode pa hiva interview maningmara kha matailāk eina achonthang announce sākahai National Education Policy 2020 hi key features ithum nganāngarumkhavai sāsa. Hili matailāk eina khi mathā, khi chakshi kaji pa maninglaga ithumna theikhangai features chi khi meikhala kaji ithum yangngarumkhavai sāsa. Policy hi 66 page na, kha ina kapangshoklaga key features tharāda kathum hi ithum discuss sāngarumkhavai sāsa. Khare sāda existing academic structure hili 10 kala plus 2 da, class 1 to 10 kala 11 and 12 da leikasāna, kha aruiwui new academic structure hiliva 5 plus 3 plus 3 plus 4 da leikahaina. Khare 5 years hili foundational da hoiya, hili zingkum kathum chiva foundational stage, multi-level play, activity based learning, Anganwadi, preschool, Bal Vatika hili zingkum tharuk kashungda kathumda tharuk. Kala 1 and 2 hiliva zingkum tharuk to chishat hili focus sālaga. Kala preparatory hili class 3 to 5 hi categorize sāhaida leiya, hili playway, discovery and activity based and interactive classroom learning hili focus sālaga, kala class 6 to 8 hili middle structure li sāngaida leiya, hi 11 years eina haophoka 14 years kashungdawui naoshinaobing hili. Middle hilina matailāk eina experiential learning in science, mathematics, arts, social science kala humanities hi thāda focus sālaga. Kala arava 9 to 12 pa hili secondary da hohaora. Hi zingkum tharāda mati eina haophoka tharāda chishat hiwui katamnaobing hili. Hili matailāk eina multidisciplinary studies, athumwui critical thinking hi enhance sākhavai kala flexibility and student choice of subject hi leimilaga hithāda sākhavai da hithāda ngacheida lei. Kakhaneli, rida Right to Education Act 2009 hili zingkum phangāwui naoshinao eina thuilaga tharāda chishat kashungda hili cover sākasā chi. Aja NEP hina hiwui rights hi extend sāmilaga zingkum kathum, zingkum phangā maningla ara kathum eina haophoklaga tharāda chishat kashungda hili right hili, RTE hili cover sāmida khaleina. Kakathumali kala NEP wui matailāk kahai feature akha chiva khikhala jiakha, aruiwui structure li kala system li board exam, class 10 kala 12 hili haklāk eina emphasis khalei hi redesign sāhaora. Board exam can be taken up twice during any given school year. Main exam akha kala akha chinava improvement wui vang da matailāk eina katamnaobingwui kathāda athumna actual knowledge acquired sā kala athumwui core competencies test sākhavai. Khamateli, ara medium of instruction hi class 5 kashungda hi kachichā avaram tui or regional language kala, chāmsāda Manipur likha Manipuri eina or Assam likha Assamese eina or maninglala local dialect eina hiwui medium of instruction hi class 5 kashungda hi hithāda sāpaira kaji hi NEP na khuikharā khangachei akhana. Khangachei khuirāda khalei hiwui ngachaili mathālāk kahaiya akha chi khikhala jiakha, freedom of choice of subject and studies. Arui current structure liva nana science khuiakha arts wui subject makhuikapai, kala arts khuiakha commerce wui subject choice makhalei kajipa hi, aruiva NEP 2020 na mayākhami kala khangachei khuikharāpa chi nana chemistry tamlala history ningchāngakha history la khuipai, or nana commerce tamlaga nana science wui subject ningchāngakhala chila khuikapaiwui provision leikhamipa hi mathālāk kahaiya khangachei akhana. Developed countries bingliva vocational education hi regular educational systems, higher education institutions bingli integrate sālaga tammei. Kha India liva chāmsāda ina carpentry tamra jiakha, plumbing tamra jiakha, or ITI li enroll sāra, vocational training institute khai khangaina khaleipa chili enroll sāra. Kha hiva ithumwui regular institutions bingli integrate masāmana. Kha NEP na khuikharā khangachei chi khikhala jiakha ara hi ithumwui higher education institutions bingli integrate sāmira, kala hi phase wise eina implement sākhavai kaji hi hili include sāhaida lei. Board exams, exams mangli khangachei khuikharā maningla kha, katamnaobingwui progress kala athumwui performance evaluation hilila khangachei khuirāda leiya. Ojābing mangna assess kasā maningla kha self assessment katamnao khalattanala sāra kaji hi ngarumkasang khuirāda leiya. Hi kayākha feasible sākhala chi matheithura kha hi khangachei hila khuirāda leiya. College level li khangachei khamataiya akha chiya, ithumwui khangachā graduation program arui aruiwui hiya 3 years na, except for professional studies and technical studies like engineering or medicine. Chi maningakha ithumwui khangachā regular liva 3 years program na. Kala ithum zingkum kathum chi makupakha ithumli graduation wui certificate mamimana. Kha hili khangachei khuikharāpa hiya khikhala jiakha aruiva 3 to 4 years ra. Kha exit, nana chāmsāda zingkum akhamang tamlaga shokhaoki jiakha, chila nali diploma wui certification leira. Zingkum khani akha advanced diploma wui mira. Kala nana zingkum kathum mati chi prescribed tenure chi complete sāakha nali bachelor degree mira. Hi khamataiya khangachei akhana, kala ina ili hānglu jiakha hiya mathālāk kahai khangachei akhana da hāngngai. Higher education institutes kala definition of universities will now range from research intensive universities to teaching intensive universities kala autonomous degree granting colleges da leihaora. Kala college admission wui vang new university entrance test 2022 academic session wui eina leiphok haora. Arui arui India na war termli invest sāda khalei hi GDP wui 3% la makāmana. Kha NEP 2020 na khuikharā hi central kala state na ngarumlaga public investment in education hi 6% kākhavai kaji hi hotnada lei. Kala gross enrollment ratio hi higher education li 26.3 2018 wui data athishurda leida khalei hi by 2035, 50% kashung khavai da hotnada khaleina. Kala hiwui vang 3.5 crore seat kathar ithumwui higher education institutions bingli hi ngarumsang kaji hila khangachei khuirāda lei. Kala Lok Vidya, India li develop kasā vocational knowledge hi vocational education courses hili integrate sālaga katamnao kachivali access sāngasakra kaji hila khuirāda lei. Khanaowa sāda kala khamataiya feature akha chiya Academic Bank of Credit. Hi UGC na conceptualize kala initiate kasāna. Hi matailāk eina katamnaobingwui vang mobility across education system facilitate sākhavaina. Kajiya aruiwui system hili ina science tamlaga fifth semester li humanities li ngacheira jiakha current system liva first semester wui eina unghanluira. Kha credit bank hiwui provision eina ina required credit chi accumulate sāhaisākha iwui subject chi ina ngacheipaira, same semester li. Or khangatei akhana iwui course chi, say, science na jihaosa, chiwui required credit hi 100 na jihaosa. Chili ina iwui major subject eina 80 credit accumulate sālaga ina iwui minor subject like music or dance eina remaining 20 credits hi ngatānkhuilaga program kupsangpaira. Kala hiwui benefit akhanava khikhala jiakha, khangatei universities li or international universities li ina required credit chi leiakha transfer sāpaira. Da hiwui kankhana kachungkha leiya, khamathā kachungkha leiya. Ina aja NEP 2020 hiwui features khamataiya share kasā hili makapaila kachungkha zangsāra, nathumna ngarumsangmilu, kala feedback la mimilu. Meisumli nathum saikorana join sākhami vang ningshishi haira. Next episode li samphangnaosa.